إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الذي هدانا سبل السلام وأفهمنا بشريعة النبي الكريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين إلى يوم الدين. أما بعد،
فيا أيها الإخوان أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز المتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Saudara sedang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, di siang hari ini Allah masih mencurahkan kasih sayangnya kepada kita. Allah masih berikan nikmat yang begitu besar. Allah masih berikan nikmat yang begitu banyak kepada kita. Dengan berbagai macam nikmat yang Allah berikan kepada kita, mudah-mudahan nikmat itu kita pergunakan sebaik-baiknya untuk taqarrub ilallah, selalu mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga terlimpah dan tercurah pada junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya serta pengikutnya hingga akhir zaman. Dan mudah-mudahan salawatnya selalu kita ucapkan kelak nanti di yaumil akhir mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya khatib yang dhaif ini mengajak mari sama-sama kita meningkatkan takwa kita pada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa, menjalankan perintah Allah dengan sesungguh-sungguhnya dan menjauhkan jauh-jauh yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin sedang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dalam kitab Al-Fasil Al-Ilmiyah wal Usul Al-Hikamiyah dikutip alama Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad Ali Zainal Abidin bin Husain radhiyallahu anhu berkata, wa qala Zainul Abidin Ali bin Al-Husain radhiyallahu anhuma, inna allaha khaba'a salasan fi salasin khaba'a ridahu fi ta'atihi fala tahqiru min ta'atihi shay'an fala'alla ridahu fihi wa khaba'a sukhtahu fi ma'siyatihi fala tahqiru min ma'siyatihi shay'an fala'alla sukhtaha fihi وخبأ ولايته في خلقه فلا تحقروا عباده أحدا فلعله ولي الله. Zainal Abidin radhiyallahu anha berkata, Allah Subhanahu wa taala menyembunyikan 3 perkara di dalam 3 perkara. Yang pertama, khaba'a salasi fi salasi khaba'a ridahu fi ta'atihi fala tahfiru min ta'atihi syai'an fala'alla ridahu fihi. Allah menyembunyikan ridha dalam amalan ketaatan kepadanya. Allah menyembunyikan ridha dalam ketaatan hamba-hamba. Mungkin disitulah letak ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kebaikan yang kita lakukan, sebanyak apapun yang kita lakukan kebaikan itu, atau sekecil apapun kebaikan itu yang kita lakukan, tidak ada satupun hamba yang tahu perlakuan atau perbuatan yang ia lakukan Allah ridho atau tidak. Maka inilah rahasia Allah. Keridhaan yang disembunyikan kepada siapa dia ridho,
kepada siapakah hambanya yang melakukan suatu kebaikan dia ridha. Sebanyak apapun yang ia lakukan, sebanyak apapun amalia kebaikan yang hamba ia lakukan, ketika tidak diiringi dengan keikhlasan, maka tidak ada ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi sekecil apapun amalia ibadah yang ia lakukan, ketika ada keikhlasan di situ ia melakukannya, mungkin disitulah ridha Allah Subhanahu wa taala. Satu cerita menarik, Imam Al-Ghazali, seorang penulis kitab yang terkenal, beliau pernah bermimpi diajak oleh Allah Subhanahu wa taala masuk ke surga. Ketika ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Imam, tahukah engkau amalan apakah yang menyebabkan engkau aku ajak masuk ke surga? Kata Allah. Kemudian jawabkan Imam Al-Ghazali, banyaknya kitab yang ia buat, ia berikan sebanyak kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun kata Allah, amalan itu belum cukup untuk memasuki surga. Namun ada satu amalan yang kamu tidak ketahui, padahal aku catat dan aku ridha. Amalan apakah itu? Ketika Imam Al-Ghazali menulis suatu kitab, ada seekor lalat yang masuk hingga di tempat tintanya, kemudian meminum tintanya. Imam Al-Ghazali tidak sedikit pun menggubris lalat itu sampai lalat itu kenyang menghisapnya, kemudian terbang meninggalkan Imam Al-Ghazali. Kelihatannya sepele amal, kecil kelihatannya, bahkan Imam Al-Ghazali tidak menganggap itu suatu amal. Tapi di mata Allah Subhanahu wa taala, amalan yang kecil itu, amalan yang sepele itu, bahkan dianggap amalan Imam Al-Ghazali, itulah yang dicatat oleh Allah, itulah yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Maka iktibar buat kita, renungan buat kita, contoh buat kita, sekecil apapun yang kita lakukan amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika kita ikhlas membiarkannya, ketika ikhlas kita mengerjakannya, insya Allah mudah-mudahan amalan yang kecil itulah yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, kata Ali Jainal Abidin radhiyallahu yang dirasakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa qabbaha suhtahu fi maksiatin fala tahkiru min maksiatihi syai'an fala'ala suhtahu fi. Allah menyembunyikan murkanya dalam perbuatan maksiat hamba-hamba, maka jangan sekali-kali meremehkan sesuatu dari maksiat kepadanya, mungkin disitulah murkanya Allah Subhanahu wa taala. Dia ada yang tahu bahwa Allah akan murka kepada hamba-hamba yang telah banyak berbuat maksiat. Bahkan ada hamba yang menantang Allah, ada yang pernah berkata dalam dirinya, kemaksiatan yang aku lakukan tidak ada teguran dari Allah Subhanahu wa taala. Maka sehingga kemaksiatan itu terus ia lakukan sepanjang harinya, terus ia lakukan sepanjang hidup, padahal ia tidak tahu murkanya Allah Subhanahu wa taala. Maka renungan buat kita, jangan pernah sekecil apapun kemaksiatan itu kita lakukan, bahkan terus menjadi kebiasaan kita melaksanakan dosa-dosa, terus kebiasaan melakukan kemaksiatan kita, sehingga yang dikhawatirkan adalah ketika murkanya Allah Subhanahu wa taala kita, murkanya Allah kemudian dilihat, maka apa yang akan terjadi? Renungan buat kita mungkin sekarang saja, di awal-awal tahun baru ini saja, mungkin murkanya Allah belum seberapa walaupun sedikit. Kalau kita ngobrol banyak kemaksiatan di negeri, banyak kezaliman di negeri, banyak kebatilan di negeri, sehingga Allah sering menurunkan musibah pada negeri. Namun berkali-kali kita sebagai umat, sebagai hamba tidak mau bergeming dengan teguran-teguran dari Allah Subhanahu wa taala. Yang dikhawatirkan adalah ketika teguran-teguran itu datang, ketika teguran-teguran itu selalu datang pada kita, kita tidak pernah baik Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang
harapkan adalah azab yang akan datang. Na'udzubillah. Kemudian yang ketiga yang dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kata Al-Zainab bin Abi radhiyallahu anhu, wa qabbaha wilayatahu fi khalqihi fala tahfiru ibadihi ahadan fala'alahu waliyullah. Allah menyembunyikan para wali di antara makhluk, maka jangan pernah sekali-kali meremehkan siapapun dari hamba-hamba. Mungkin dia adalah wali Allah Subhanahu wa taala. Kita enggak tahu di lingkungan kita Allah menyembunyikan wali. Bahkan kalau kita melihat di setiap kampung, di setiap lingkungan, di setiap negeri ada wali Allah yang Allah sembunyikan. Cuma kita enggak tahu mana yang wali Allah. Maka jangan pernah meremehkan seseorang, jangan pernah merendahkan seseorang. Kita enggak tahu bahwa yang kita remehkan itu, yang kita rendahkan itu adalah pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala, wali Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam Al-Qur'an surah Al-Isra, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad karamna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyib wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Dan sungguh kata Allah, kami telah memuliakan anak cucu Adam, dan kami angkut mereka di darat dan di laut, dan kami beri mereka rezeki dari yang baik-baik, dan kami lebihkan mereka di atas banyak makhluk yang kami ciptakan kelebihan yang sempurna. Quran surat Al-Isra ayat 70. Kita enggak tahu di lingkungan kita, samping kanan kiri rumah kita mungkin ada wali Allah yang kita anggap biasa-biasa saja. Bahkan kita sering meremehkan, kita sering menghina, kita sering mentertawakan, padahal dia adalah wali Allah Subhanahu wa taala. Maka sekali-kali jangan pernah meremehkan seseorang, jangan merendahkan seseorang. Lagi-lagi saya katakan, orang yang diremehkan, orang yang direndahkan, mungkin itu lebih baik daripada apa yang kita lakukan. Saudara dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tiga rahasia inilah yang memang tidak pernah diketahui oleh hamba-hamba. Mudah-mudahan jadi dengan buat kita, dan mudah-mudahan semakin meningkatkan kualitas ibadah kita pada Allah Subhanahu wa taala. Saudara dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, demikian mungkin khutbah yang bisa Khatib sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat bagi khusus untuk diri sendiri dan umum kepada jemaah sekalian. Lagi-lagi kita berdoa di saat sekarang ini Covid masih berkepanjangan. Kita berdoa pada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan yang namanya penyakit Covid sampai sekarang ini mudah-mudahan dibuang oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sejauh-jauhnya. Kemudian diri kita, keluarga kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza fastaghfiru li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu liman jahada bihi wa kafara. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa Allah. Ittaqullaha muslimin illa bi qulil khabar wa antahu amma lakum an wa zajar wa alamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fi nafsi wa sanna min malaikatihi musabbihatan bi qudsi wa sanna sabikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinni wa insi wa qala ta'ala nakhira wa amira inna Allah wa
والمسلمات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض على أربعة الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ولا بقية صحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلدان المسلمين. اللهم اغفر وارحم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوة وقاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واسعوا فليأتكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إلى تسبيح سبحان الله والصلاة والسلام على رحمة الله. الله